Nun, apa? Nun, arep ora? Ye, tenai. Arep ora? Ya. Dia mana nih? Dia mana? Macamnya apa? Yang masih dia gimana Pak? Ya? Gimana aku ya? Pas. Baik joget. Namanya. Mau joget. Nah, dipasangin loh. Tuh. Putih biru. Macam-macam. Nek ora dipasang tong loro ya, terus dicekel nah. Tak cekel nih. Ya, aku ibu kakinya tenang. Mau kaki, terima kasih. Kalau joget apa orang ini? Baik, nunggu kok. Iya. Apa? Baik. Mana? Dipasanginnya Doraemon udah jadi tuh. Dipasanginnya 2. Enak. Sihir. Dipasangin nih, bakul dipasangin, tumbas. Sihir. Waduh, putih biru anak jan. Kancamu anu banget kode. Terus bere tuku bukan? Saya putih biru. Tuku loro? Sepira? Saya ngene apik online wong tapi ra demen. Apa priwe? Sedene apik. Kirian ning ngirim. Waduh, wingi tibane. Lah, ora. Nambah dia ora. Segera kepenak apa Mas? Anu prai? Iya. Dikit gue apa nang rumah? Iya. Ih, bisa apa gue? Apa silir dikit pas gede? Silir. Kalau pati gede gue gak ini. Tapi orang bisik deh. Tapi bukit kan nembang. Ada di mana? Ampun, ada barang. Mbak? Ada barang ya? Ya wadah. Iya deh. Butuh iya. Kira-kira jadi itu muncul ya. Ya sakit apa? Kan murah nih biasanya itu muncul. Tapi oh iya saya nggak tahu. Kalau terlalu malas ya.
Pak. Ini urut buka. Kita perlu lah sekolah. Wah, dorong enak deh. Bisa Pak RT papat dari bapak Ngaco ya ojo. Anu cek udah cek dulu sih ya. Apa ya? Kira apa Mas diretur Mas? Kira apa diretur? Sidane, yang kita langsung bayar nama sih suka namanya. Terus yang tuku pernah ngongkir maning. Terus saya udah cek dulu ya. Ya. Karena sih saya udah cek dulu nih barang apa harus dibayar ya kan? Tapi murah yang tutup biasanya itu tumpul. Oh iya, kalau di pasar mau. Karena sekot. Tuk mani sih cuman ya. Saudi kebenaran. Oh, semua pas. Wanjelang. Kalau wadai, Mau. kalau wadai saya. Ya bakal. Mau pakai kana, pakai kana. Anu yang itu mandi. Ya bos, diberiku. Dari kau ya koi. Lalu aku kalau koi kok, anu paratan tuh, di sini orang sih bongkar sih. Minannya suwe orang bongkar sih. Kuat apa ya? Mau dicicik. Mau diapelem. Pokok-pokok teka. Pokok dok. Iya. Sampai di mana? Kenapa tidak kan? Oh. Ini tuh bukan bos. Lumayan ya Kuat ya? orang. Wadah apa ya? Pelem. Namanya bangun, pelem kosok nakene. Bisa apa ngerti? Apa? Nanti ngelinyotit. Oh, balik ngerti. Mau ini mama sama loro nang ndi? Saudara dia ki. Hah? Kita masak. Mama sama loro nang ndi wingi sore. Gawa pira? Nang rumah. 50. 60 kan ku sendiri. Dikit-dikit. Dewa singgianya. Dewa singgianya. Iya tuh. Dewa singgianya. Dewa sama sih singgian nanti baru nih gue. Mau jeng ngono. Oh iya. Wadah apa ya? Pelem. Nene. Lah kayak sih gue sih jadi pakai mana? Hah? Bisa main Tapi di dua orang kok. Saya anak orang. Nyuruh orang. Nah, kira ya? Bisa tuh kan baru. Loro. Aduh. Kita kan tidak sih mas. Mes itu duduk. Is perawan seperti itu boy kok ngelas lima sih adek. Aduh jogetnya juga. Jangan juga di mama sih bawa di sebelah dikit. Adek. Wih, Lu? sekor. Mana kak ya? Wadah apa ya? Wadah apa? Buat apa dek? Pelem. Hah? Buat apa? Arep ora. Nanti taman ininya ada orang. Mau. Isin. Dewi sarap aja gini ya, jadi aku yolo. Pilih-pilih lagi kesel. Nek maune nyebut Gusti Sempet apa bae. Maksud ini kan gede banget ya, aku mau bawa Nek wangi. Mantap kowe amiliran si bombong. dan bikin mau wangi ya dek. Kayak wayang. Iya kita mau wangi, gede pol. Si bombong apa kaki kentrung. Anak gede disempet tinggi apit, lah maune panas banget. Oh, biasanya kalau bunyi panas mau bunyi Kalau plastiknya ya, nya. Suri dek, lembut jangan main nakal ya, Bang.
Apa? Oh, selimutnya kebang Iya, jeribat. lagi orang tulis turu, lembut gerak kan. Ini netes-netes kae. Iya, gatel banget ya. Apa dilipati anu mabur bek kan Iya. kesel terus gatel. Lagi, Wah. lagi pas orang mandul, gua masuk angin itu. Lagi pasti gua nek anu gua mandanaken tak ini gua urip namanya itu kae ya. Pasti mati. Ini lagi pasti kesel. Oh, betul lagi kadang-kadang kok. Wah, apa sih ini? Apa? Ya sudah beli. Apa? Iya. Kalau mau iya, dari sampai si anak 15.000. Kira-kira. Oh, jadi 15.000. Oh, kudune ngesuk tadi 12 ya. Begitu boy kan di sana. Dikit. Gue anu dia sih kapan mana dia? Tahu. Udah mana 12 dari lo. Iya. Dia sangat cantik gue. Dia sekolah, itu sekolah. Oh, yang sejuta mana? Jangan tuh deh. Apa? Bintik lotok akun. Men, ya, men. Kuat apa ya? Pelem. Kuat ada lala. Berapa? Pelem nang bapak kayak nana. Alien. Paketnya dede. Ini bapak. Belum ada. Baik. Iya kan? Tadi benar. Mau, kenapa? Oh,